Primeiru-Ministru deklara Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 tenke reflete determinasaun sosiedade ne'ebé próspera no reziliente. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hamutuk ho membru governu, reprezentante Parlamentu Nasionál, setór privadu no entidade relevante sira iha sesta ne'e partisipa iha Jornada Orsamentál tinan 2026 ne'ebé organiza husi Ministériu Finansas. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, planu orsamentu ba tinan 2026 tenke reflete determinasaun hodi harii sosiedade ida ne'ebé próspera no reziliente, hodi hasoru pobreza ne'ebé timoroan barak sei sente daudaun. Orsamentu ba 2026 tenke kontinua reflete ita-nia determinasaun atu harii sosiedade ne'ebé próspera, ekuitativa no reziliente. Ita ne'ebé está agora em momentu desizivu ida. Estabilidade polítika, ita restabelese ona estabilidade. Tanba antes de ita malu, fundamentus makroekonómikus sai sólidus, ne'e, no ita iha kapasidade institusionál ne'ebé presiza iha nafatin atu bele konkretiza mudansas ne'ebé fó impaktu ba ita-nia povu, ba ita-nia rai. Dezde ita hamutuk ne'e atu haree ba vantajen sira ne'ebé ita karik hetan tiha ona progresu balun, bele to'o ona iha aldeia, estudos no postus administrativus. Progresu ne'ebé bele to'o ba sidadaun sira ne'ebé presiza de'it. Tanba para bem tinan 2025 to'o tiha ona, ita ukun an, mas imi bele sai membrus governu, imi ne'ebé servisu ba Estadu, ukun an mak ba imi, ami sei ki'ik hela nafatin, ami seidauk haree dezenvolvimentu ba ita. Ministra Finansas Santina Cardoso hateten, liuhusi jornada orsamentál ne'e atu haree kona-ba panorama makroekonómiku no sosiál nia impaktu husi OJE iha tinan 5 ba kotuk, no haree rezultadu ezekusaun orsamentu tinan ne'e. Jornada orsamentu atu haree kona-ba panorama ekonómiku nian, makroekonómiku no mós sosiál nia impaktu durante ne'e iha orsamentu nian iha tinan, liuliu tinan 5 ikus ne'e. Husi ida-ne'ebá ita haree mós kona-ba ezekusaun orsamentu iha tinan ida-ne'e, no mós kontribuisaun husi setór sira ba iha ita-nia kresimentu ekonómiku. Entaun, ida-ne'e mak aprezentasaun ida sei halo, no mós sei define tetu indikativu, katak indikasaun tetu orsamentu ba tinan 2026. Depois ida-ne'e, Ministériu Finansas sei prepara fila fali aprezentasaun ida ba Konsellu Ministru kona-ba tetu orsamentu 2026, hanesan tetu inisiál, atu nune'e ministériu sira bele komesa ona planeamentu komesa tiha ona. Agora daudaun ho orsamentu ne'ebé iha, sira haree fila fali, review fila fali sira-nia programa sira ne'ebé iha orsamentu. Depois ida-ne'e, ita sei tama fila fali iha Komisaun Revizaun Orsamentu para atu halo análize ida kle'an husi ministériu ida-idak tenke defende kona-ba sira-nia programa prioridade sira, no mós orsamentu ba 2026, saida mak sira planu atu halo, no mós haree mós ba situasaun sira ne'ebé ba ka setór sira-nia kontribuisaun, ne'e sira setór sira-nia dezempeñu iha tinan sira ne'ebé anteriór. Entretantu, Ministériu Finansas define tetu inisiál OJE tinan 2026 ho montante biliaun 1.8, bazeia ba kapasidade ezekusaun orsamentu tinan 2025, husi liña ministeriál, inklui programa no planu prioridade sira. Antes ne'e, Ministériu Finansas hamutuk ho Ministériu Administrasaun Estatál konsulta ona ho Konsellu Suku no entidade relevante sira, hodi rona sira-nia opiniaun kona-ba dezenvolvimentu ne'ebé governu presiza implementa iha tinan 2026. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.